Hnub no yog hnub vas thib 8, lub 8 hli, xyoo 2017, nyob rau teb chaws Australia. Kuv yog Neej Zoo Lauj na. Kuv thov hais ob peb lo lus mus rau cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog peb cov Hmoob uas nyob rau teb chaws Amelikas na. Kuv hais rau peb Hmoob txhua leej txhua tus uas yog Hmoob yug tau los. Peb Hmoob, nej ua zoo xav zoo nawb mog. Peb tsis txawj sib hlub, peb yuav ua cas txiaj vaj, peb yuav ua cas ciaj haiv. Peb Hmoob nyob ntau lub ntiaj teb no tsis yog tsawg nawb, coob kawg kiag lawm, coob kawg kiag thiab. Tab sis vim peb tsis txawj sib hlub, peb tsis txawj sib hais, cov siab me me, siab nqaim nqaim, koj tsis pub kom luag ua tshaj koj, kuv tsis pub kom luag ua tshaj kuv. Zoo li no, peb ua dab tsi los tsis tau nawb mog kwv tij Hmoob. Txhua leej txhua tus uas cov uas nws kheev ua nom ua tswv, ua vaj ua hwv na, kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus na, kuv hais rau nej, peb Hmoob nyob Suav teb muaj tus tau ua nom ua tswv loj kawg kiag lawm. Peb Hmoob nyob Nyab Laj teb los yeej muaj cov ua nom ua tswv loj kawg kiag na. Peb Hmoob nyob Nplog teb los yeej muaj cov ua nom ua tswv loj kawg kiag thiab, ua theem qhab lab thab npas, nais nyuab los txaj mus tis na, huam naj xab phas na. Mas kuv hais rau nej li no, ho nyob rau teb chaws Australia no yuav tsis muaj, nyob rau teb chaws Fab Kis los yuav tsis muaj, muaj tsawg kawg kiag. Xyov puas tau ua txog tus nais npab na. Ho nyob rau teb chaws Amelikas los yeej tsis muaj thiab, muaj ib ob leeg nyaj tau ua tus cob moos, tus cob kheem yeej tsis muaj na. Ho tau ua xab phas puas nyob rau Minnesota saib puas muaj tus puav xwb, lwm qhov yuav tsis muaj. Kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, nej yuav tsum thim xam los xav thiab lauj mog. Tsis txhob sib ntxub lawm, txhob sib ceg lawm. Kuv saib hauv YouTube mas tsuas hnov nej ib pab ib pawg tawm tsam ib pab ib pawg. Muab hais me tshaj plaws los mas tsis hais loj loj li, peb yuav ua cas ua tau vaj, ua cas ua tau ib haiv. Muab mloog nej sib tawm tsam nyob rau Fresno, nyob rau nej sib txeeb lub peb caug noj na, rau Fresno xwb, twb tham tsis haum li. Nej hais peb Hmoob no yog li cas? Nej cov siab zoo li cas? Cov npaum li xav uas tam sim no cov koom haum uas nws tau pab mus lub peb caug no txog 10 lub xyoo no, txog 10 lub xyoo lawm nws ho tsis tso mus rau pej xeem, tso mus rau lwm pab lwm pawg ua seb lawv ua tau zoo li cas thiab. Tseem yuav tau sib foob sib txeeb lub peb caug noj, sib muab lub peb caug Hmoob los khwv ua qhov chaw khwv nyiaj. Nej xav zoo zoo mas kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, kuv xav rau qhov no lawm yuav tsis yog lawm. Peb Hmoob tam sim no yeej tsis muaj tus los ua nom ua tswv lawm. Tus los thawj coj yuav los coj rau peb cov Hmoob ces kuv xav hais tias seb cov huam naj koom haum 18 xeem ntawd puas yuav muaj tus puav los nthe tau hais tau peb Hmoob xwb. Ho txhob phob cov yuav los ua hauj lwm rau hauv laj tab npas, nws yuav mus saib xyuas tag nrho Amelikas mus rau lwm yam haiv neeg tib si lawm. Ces tus no tsis yog coj peb cov Hmoob na. Tus yuav los coj peb cov Hmoob, yuav hais tau peb cov Hmoob yog peb tus nom, peb tias peb xaiv tsa los mus no, peb tus thawj coj koom haum 18 xeem nyob rau tej lab lub xeev hauv lub teb chaws ntawd nej na, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Flaaj Xej, teb chaws Australia, teb chaws Amelikas na. Mas kuv xav li no, peb sawv daws yuav tsum mloog cov no lus thiab. Hais kev neeg ntse, kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus nej yeej paub lawm. Nyias yeej ntse nyias kawg kiag nej kwv tij Hmoob na. tsis yog koj thiaj ntse xwb. Leej twg los tawm nws poj niam lub paum los tag nrho. Leej twg muaj nyiaj muaj txiaj, tau kawm ntaub kawm ntawv ces ntse xwb nej mog kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Thov nej zam txim pub thiab lauj. Ho leej twg lub koom haum twg tau siv tus cwj pwm yam ntxwv ntxim ntxub ntxim nyiam lim hiam, thov nej hloov thiab lauj. Yog cov Hmoob lawm, nyob ua ke ib teb chaws li teb chaws Amelikas, teb chaws Nplog, teb chaws dab tsi los kav liam, yog yus Hmoob ua lawm peb yuav tsum sib pab txhawb nws kom nws zoo thiab. Thaum nws zoo lawm yog Hmoob li, yog Hmoob tu, qhov no ib qho zoo. Ho lub koom haum twg peb ho txhawb nws mus, nws ho tsis hlub Hmoob, lub koom haum no nws yuav muaj kev npam, muaj ib hnub twg nws yuav poob, nws yuav puas tsuaj mus li. Kuv xav li no, kwv tij Hmoob, tsis tas nej yuav tshum li, tsis tas nej yuav sib cav sib ceg li, sib foob mus rau nram xam li. Kuv tham rau nej li no. Es nco ntsoov hais tias peb Hmoob ces lub tswv yim ces tus ntse ces khwv noj tus ruam, tus muaj nyiaj ces khwv noj tus pluag. Tas tiam neej los Suav teb los puag thaum peb ntuj tsim teb raug peb Hmoob los lub neej yeej zoo li no na kwv tij Hmoob na. Nej xav li cas? Xob phob kuv tus ruam no ces kuv xav li no, vim ua cas peb ruam? Vim peb tsis txawj sib hlub. Ua cas hais tias tsis txawj sib hlub? Muab ntsia me me xwb, ib pab kwv tij tawm ib lub paum los mus twb tsis txawj sib hlub lawm. Yog li cas mas nej xav zoo zoo. Tsis tas li ntawd, hais me me ntawm peb Hmoob, yus tus poj niam uas yus hlub tshaj plaws ntiaj teb no yog yus lub siab lub ntsws, yog yus lub siab lub ntsws kiag ntawm yus nyiam tshaj plaws nyob ntiaj teb no, yus thiaj yuav nws los ua yus tus poj niam es ua li cas? Yus twb tsis hlub lawm thiab es yus ua li cas mas? Es tseem niaj hnub muab ntaus muab tsim li ub li no na. Kuv xav hais li no kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus, yus tus txiv uas yus nyiam tshaj plaws es thiaj mus yuav nws nrog li nyob es yus tseem muab yus lub paum mus rau luag txiag thiab no yuav ua cas mas? Muab yus lub paum mus rau lwm tus nrog txiag thiab no yog li cas no mas? Kuv xav hais rau kwv tij Hmoob, cov poj niam cov tswv tsev, nej txhua leej txhua tus, yog hnov kuv cov lus no lawm yuav tsum thim xam thiab los kwv tij Hmoob. Kuv thov nqua hu rau nej txhua leej txhua tus. Kuv lo lus nqua hu rau nej ces li no nej mog.